no ces yog kuv cov kua txob yom, cov kua txob kiav roj, kua txob kas ntsuab. Los mus rau cov no no ces yog ciab npoos yom. Ciab npoos no nws ntxim qab heev li. Nws muaj kua txob, muaj qij, muaj ntau yam khoom nyob hauv no na yom, ces nws qab heev, muaj tawv twm nyob hauv no tib si, qab qab heev na. Ntau los txaj na yom. Nws muaj tawv twm nyob hauv no ces koj cia li muab mov nplaum los ntsw xwb los yeej qab heev li yom. Los rau cov no ces yog kuv cov ntxhuab dej. Nej leej twg xav tau ntxhuab dej qab qab es kom yus yuav lawm ces yus tsis txhob nkim nyiaj no ces es yus noj los yeej qab heev. No ces kuv cov no qab heev no yom. Cov no qab heev li, tab tom npaj cov no yuav mus xa rau lub qhab lawm. Cov no ces yog cov ntxhuab dej uas peb hu tias qhais phej yom. Nws qab heev li. Thaum no ces yog ntxhawv ntxhuab. Ces coj peb mus saib cov khoom mus no tias yuav npaj yuav mus xa rau lub qhab ne nws ho muaj dab tsi. Los mus rau mab si nees yom, mab si nees los mus rau kuv lub qus, kuv lub qus los mus rau tshuaj theem, cov no ces yog tshuaj theem ces npaj siab qhuav qhuav cia lawm na. Ces yog tshuaj theem, tshuaj theem txhua yam, leej twg ho xav los tau tshuaj ntsuab mus siv na yom. Cov no ces yog xyab Hmoob, cov xyab Hmoob uas peb teb chaws no ces nws yuav muaj xyab Hmoob xwb yom, xyab nplaum mus rau ntawd ces peb tsis tau muab tej yam niag xyab txua tej ntawd los tov xyaw li. Cov no ces yog xyab Hmoob, ces nws kuj yog ib co kub zoo thiab tsw qab tau tham mas xaj tshaj plaws na yom. Leej twg ho xav tau ntau npaum li cas coj pais muag los yeej muaj rau xa rau nej ib yam nkaus thiab. Rau cov no ces yog cov tshuaj ntsuab uas rau cawv haus. Rau cawv haus zoo ib yam cov neeg mob pob teg pob taw o o liab liab ntawd, ces muab coj los tim tshuaj coj mus rau cawv haus yom. Muaj ntau yam li no. Ces yog cov qhaij phej los mus rau tshuaj luam, muaj tshuaj leev txhua txhua yam na yom. Ib kav li no nws yuav muaj ntau kav me nyob hauv no heev li. Ces cov no no ces tuaj pleev dab tsi los tau yom, pleev khib kaj pleev dab tsi los tau tag nrho li. Ces muaj li no. Yog tias leej twg ho xav tau tshuaj noj zoo zoo li cas na yom, nej tsis coj khaub ncaws, nej coj khaub ncaws tsis tshua zoo los kuv yeej muaj tshuaj xa rau nej na, kuv muaj tshuaj pab tau rau nej yom. Nej pheej ua txiv neej lawm nej pheej tsis coj khaub ncaws los muaj tshuaj pab tau rau coj khaub ncaws zoo heev. Los mus rau yus mob plab, kab phob mob plab las ntxaib tej ntawd, noj tsis tau dab tsi li, noj kua txob noj ntsuag xyoob pais los mob tshuaj tsawv rau yus tas li. No los muaj tshuaj pab tau nej ib yam nkaus thiab na yom. Ua tshuaj noj txhua txhua yam na, tshuaj noj txhua txhua yam muaj xa rau nej na yom. Cov no ces yog cov tab tom yuav npaj mus xa. No kuj yog cov tshuaj xuv uas mob yam tes yam taw, mob duav mob taub hau tej ntawd, mob xeeb mob leeg tej ntawd noj. Ces cov no ces yog cov khoom es tab tom yuav npaj mus xa rau tag kis kiag na yom. Ces muaj ntau yam heev li no. Los mus rau khoom noj. Cov no ces yog cov npaj yuav mus xa tag kis lawm na. Leej twg xav tau khoom noj qab qab hov twg, khoom noj heev xa xaj npais na yom, noj yooj yooj yim hais tias yus tsis muaj ves las es yus xav ua noj yooj yooj yim tej ntawd los sis cia li khaws coj pais noj ntawd no los muaj xa rau nej ib yam nkaus na yom. Cov no ces yeej cia li noj lawm xwb. Los rau cov khoom noj heev es nej xav tau cov tias qab qab heev coj mus siv coj mus noj no los muaj xa rau nej ib yam nkaus. Ho tias leej twg ho xav tau tshuaj ntsuab tej mus siv no los muaj xa rau nej ib yam nkaus na yom. Xav tau tshuaj luam los muaj xa ib yam nkaus li. Xav tau xyab xav tau ntawv muaj ib yam nkaus na. Ntawv Hmoob ntawv hais los muaj ib yam nkaus. Leej twg xav tau yam twg ces sau ntawv noog na.